Cześć. Wita Was Paweł i Maurycy. Maurycy to jeden z moich kotów. W domu są jeszcze 2 kotki, ale dziś to on będzie nam towarzyszył. Zapraszamy Was na kolejny odcinek Kundel Podcastu i zanim zaczniemy, chcemy powiedzieć jedno. Wiemy, że dawno nie było u nas rozmów o kotach. Trochę Was za to przepraszamy. Poprawimy się. Obiecujemy, że w tym roku będziemy o kotach mówić częściej i z większą uważnością. Ten odcinek jest dla kociarzy, ale zapraszamy też tych z Was, którzy kotów nie mają. Bo nawet jeśli nie macie kota, to możecie mieć znajomych, sąsiadów, rodzinę, u których kot jest częścią domu. Warto wiedzieć, jak patrzy na świat, jak reaguje i czego naprawdę potrzebuje. Dziś chciałbym opowiedzieć Wam o kocie. O jednym konkretnym kocie, który od lat jest częścią mojego świata. Nazywa się Maurycy. Nie jest rasowy. Nie ma rodowodu, medali ani tytułów. Jest zwykłym dachowcem. Jednym z tych kotów, których na świecie są miliony i które wciąż czekają na dom, zamiast rodzić się kolejne idealne mioty z hodowli. My nie mamy nic przeciwko pięknu, ale mamy ogromną słabość do tych, którzy po prostu byli niechciani. Maurycy jest starszym kotem. Ma swoje przyzwyczajenia, swoje humory, swoje święte rytuały dnia. I swoją dumę, której nigdy nie stracił, mimo że życie nie zawsze było dla niego łaskawe. Nasza miłość nie jest hałaśliwa. Nie polega na ciągłym braniu go na ręce, na narzucaniu mu bliskości. Uczymy się siebie w ciszy. Maurycy pokazuje mi uczucie, siadając obok, nie na mnie. Kładąc łapę, tak jakby przypadkiem dotknęła mojej dłoni. Patrząc długo, spokojnie, tym swoim kocim spojrzeniem, w którym nie ma ani pośpiechu, ani pretensji. Dając przestrzeń, nie zmuszając, mówiąc cicho. Czasem miłość do kota polega właśnie na tym, że nic nie robisz. Jesteś. I to wystarcza. Koty są inne niż psy. To nie jest lepsze ani gorsze. To jest po prostu inne. Pies reaguje ruchem. Szczeka. Biega. Szukając pomocy, szukając człowieka. Kot reaguje inaczej. Kiedy coś go przeraża, bardzo często zastyga. Ciało napina się jak struna. Mięśnie są gotowe do ucieczki, ale ruch nie przychodzi. Oddech staje się płytki. Serce przyspiesza. Źrenice rozszerzają się. I w jednej chwili cały świat przestaje istnieć poza zagrożeniem. To nie jest wybór. To instynkt. Mechanizm obronny, który mówi: zniknij, przetrwaj, nie zdradz swojej obecności. Dlatego kot, który się boi, często jest bardzo cichy. Nie krzyczy, nie robi scen, nie zwraca na siebie uwagi. On milknie. I właśnie dlatego tak łatwo go przeoczyć. A przecież w środku dzieje się bardzo dużo. Lęk nie zawsze wygląda jak panika. Czasem wygląda jak bezruch. I jeśli tego nie rozumiemy, łatwo powiedzieć: nic się nie stało. Tyle, że dla kota stało się wszystko. Dla kota nagły dźwięk to nie jest zabawa. To nie jest tylko chwila. To nie jest raz na jakiś czas. To jest sygnał alarmowy. Taki, którego nie da się zignorować. Fajerwerki, petardy, nagłe wybuchy gdzieś za oknem. Ale też dźwięki znacznie mniejsze, takie, które dla nas są niczym. Upuszczona szklanka, która roztrzaskuje się na podłodze. Metalowy przedmiot, który spada nagle i uderza o kafelki.
Głośny trzask drzwi. Niespodziewany huk. Kot nie analizuje, skąd pochodzi dźwięk. Jego ciało reaguje szybciej niż myśl. Najpierw jest napięcie, potem bezruch, a dopiero później długa cisza, w której kot czeka. Czeka, aż świat znów stanie się bezpieczny. Bo kot nie wie, czy zagrożenie minęło. On musi to poczuć. W ciele, w oddechu, w spokoju, który powoli wraca. I to może trwać znacznie dłużej, niż nam się wydaje. Dla kota nagły dźwięk to nie jest zabawa. To nie jest tylko chwila. To nie jest raz na jakiś czas. To jest sygnał alarmowy. Taki, którego nie da się zignorować. Fajerwerki, petardy, nagłe wybuchy gdzieś za oknem. Ale też dźwięki znacznie mniejsze, takie, które dla nas są niczym. Upuszczona szklanka, która roztrzaskuje się na podłodze. Metalowy przedmiot, który spada nagle i uderza o kafelki. Głośny trzask drzwi. Niespodziewany huk. Kot nie analizuje, skąd pochodzi dźwięk. Jego ciało reaguje szybciej niż myśl. Najpierw jest napięcie, potem bezruch, a dopiero później długa cisza, w której kot czeka. Czeka, aż świat znów stanie się bezpieczny. Bo kot nie wie, czy zagrożenie minęło. On musi to poczuć. W ciele, w oddechu, w spokoju, który powoli wraca. I to może trwać znacznie dłużej, niż nam się wydaje. Kiedy Maurycy się boi, on nie ucieka w panice. Nie biega. Nie szuka ratunku w hałasie. On znika. Po prostu przestaje być widoczny. Chowa się w najcichszym miejscu, jakie zna. Pod łóżkiem, w szafie, za zasłoną. Tam, gdzie dźwięki są przytłumione, a świat wydaje się choć trochę mniejszy. I czeka. Czasem bardzo długo. Bo kot nie ma pewności, czy zagrożenie naprawdę minęło. On nie sprawdza. Nie wychodzi od razu. On obserwuje. Słucha. Oddycha. Dopiero kiedy ciało przestaje być napięte, kiedy serce zwalnia, kiedy cisza znów staje się znajoma, kot powoli wraca. I właśnie w tym momencie często słyszy: przecież nic się nie stało. Tyle, że dla kota stało się bardzo dużo. Jego ciało zapamiętało strach. Jego zmysły były w gotowości. Jego świat na chwilę przestał być bezpieczny. Koty pamiętają takie momenty. Długo. Czasem wracają do nich przy najmniejszym dźwięku, przy kolejnym huku, przy kolejnym napięciu w domu. Dlatego cisza kota nigdy nie powinna być lekceważona. Bo cisza to też język. I warto się go nauczyć. Kiedy mówimy o kotach, często pojawia się jeszcze jedno rozróżnienie. Koty rasowe i koty dachowce. I warto powiedzieć to jasno, bez wartościowania. Koty rasowe są piękne, często bardzo efektowne, starannie wyhodowane, ale bardzo często są też delikatniejsze. Ich organizmy bywają wrażliwsze, bardziej podatne na choroby, wymagające większej kontroli, regularnych badań, uważnie dobranej diety. To nie jest wada. To po prostu fakt. Decydując się na kota rasowego, bierze się na siebie większą odpowiedzialność. Więcej czujności, więcej troski, więcej uważności na sygnały, które bywają bardzo subtelne. A potem są koty dachowce. Zwykłe.
i jednocześnie niezwykłe. Koty, które nie powstały z planu, tylko z życia. Przez pokolenia uczyły się przetrwania. Dzięki temu często są bardziej odporne, stabilniejsze, lepiej adaptujące się do zmian. Ich ciała niosą w sobie mądrość natury. To oczywiście nie znaczy, że nie chorują albo że nie potrzebują opieki. Każdy kot jej potrzebuje. Ale dachowce często mają w sobie siłę, która bierze się z doświadczenia. I jest w nich coś bardzo poruszającego, bo one nie próbują nikomu się podobać. One po prostu są. Jest jeszcze jeden etap kociego życia, o którym trzeba mówić szczególnie uważnie. Starość. Starszy kot nie staje się mniej ważny. On staje się bardziej potrzebujący. Jego ciało pracuje wolniej. Zmysły stają się delikatniejsze, a potrzeby inne niż kiedyś. Dlatego starszy kot potrzebuje odpowiedniej diety, lżejszej, dobrze zbilansowanej, dopasowanej do wieku i stanu zdrowia. Czasem oznacza to specjalistyczną karmę, częstsze badania, więcej czujności. Ale opieka to nie tylko jedzenie i weterynarz. To także bliskość. Im kot starszy, tym bardziej potrzebuje czułości, spokoju, stałej obecności, dotyku, który niczego nie wymusza. Tak jak ludzie na starość bardziej potrzebują bliskości, tak samo potrzebują jej zwierzęta. Starszy kot częściej szuka kontaktu, dłużej zostaje obok, częściej kładzie się blisko, nie zawsze na kolanach, czasem po prostu w tym samym pokoju. I to jest jego sposób mówienia: jestem tutaj, zostań ze mną. Im więcej lat, tym więcej miłości powinno się dawać. Nie mniej, więcej. Na koniec chcemy powiedzieć jeszcze jedno. Dziś staraliśmy się mówić do Was w kocim języku. Spokojnym, uważnym, bez pośpiechu. Takim, jakie są koty. Jeśli ten odcinek był Wam bliski, jeśli czujecie, że warto tu wracać, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie nasz kanał. Kliknijcie dzwoneczek, który koty uwielbiają, żeby nie przegapić kolejnych odcinków Kundel Podcastu. Na ten nowy rok życzymy Wam wszystkiego, co dobre. Spokoju, zdrowia, ciepłych domów i wielu cichych chwil z Waszymi kotami. Ach, i zapomniałbym, Maurycy ma Wam coś do powiedzenia. Chcę Wam podziękować.